Apo dio ngerti, Mang, kito tangisan ni malu, tato. Aku diputus cewek aku, An. Apo cak diputus tu, Bang? Dio ni kan wong Semendean. Nah, dio tu ado adat yang dak pacak dilanggar, An. Dio ni ado yang namonyo tunggu tubang, An. Apo itu, Bang? Tunggu tubang itu, anak betino paling tuo, dak boleh ke mano-mano, nunggu di dusun, ngurusi wong tuo, An. Sebenarnyo aku galak, An, kawin, pindah melok ke Ranau, An. Kau tau dewek, An, Ranau itu, An, tempatnyo nyaman, sering ado event-event nasional dan internasional, An. Cuman jagoan aku di Palembang ni, An, dari ujung ke ujung Sarawak merintis, yo. Tenang deh, pacak aku galak ngurus, Bang. Eh, pacak di apo kau ni, An, An, An? Aku pengen jugo, Bang, cak kamu duduk ngangkang nerimo duit, ya gek yang nyambit aku, nyopet aku, yang begoco dengan wong aku. Oh, jadi bebangkelan kau, Ade. Oh, suai lah, dari kemarin aku curiga samo kau ni nak ngadu ke kudeta. Eh, kau ni, eh. Pantesan kau dari kemarin nyuruh aku nak pensiun, pensiun, eh. Eh, untung kau apo?